Saya sekarang mau masuk di sini di acara. Sini ada kejadian acara penamatan Al-Quran. Jadi penampilan saya sekarang seperti ini. Dan kita mau lihat orang bagi-bagi telur nanti. Mudah-mudahan dapat telurnya. Oke. Seperti inilah keadaan yang terjadi. Rame-rame orang mallaga-laga tello. Ini acara maulid dirangkaikan dengan khatamul Quran. Weh, kayak ketawaku ya, ketawaku. Itu tadi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Anggota. Cidi meni aja. Nala telloku jadi dua nange, dua nange telloku nange. Nala tu ini. Mana kalian mulai gitu? Anu na bakorona. Oke, bakorona. Sini meni. Ayo, aja nu papa deh, iya ro. Tuh si aja ini. Pemirsa, sini meni udah api. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi sebelum saya menyanyi dengan bundaku ini yang cantik, iya renang ya bunda, manenang asa di mana ibu-ibu. Mana teman-teman? De pernah selesai acara ya laga-laga ini tello. Masih memang barakka engka mapayasi. Barakka ya campur ya bunda. Nah, kamu aja tuh. Mana tera tello mau mana dia laga-laga mana tello itu mulai masalah. Terima kasih Bunda, suaranya masih awet, cantiknya masih awet, luar biasa. Meskipun umurnya ya lumayan, kelahiran 80-an, 80 tahun yang lalu. Dan hari ini saya juga bangga dan bersyukur bisa bergabung dengan Sriwijaya di acaranya ini. I onreta ni acara taro-taro tahun 2017 mo pina kodanga. Akademi katu mapanre temma matu, nuremo. Jadi di, sebenarnya ya saya engka acara ko Kalimantan de ulang, apa de tu yundanga. Uperre-perre toni sapi sello ya apa acarana je nurewe je. Bayangkan ro japi amma kupi tania patu onna wenni tette siddi watinro, pas matinro ka katulu-tulu si kama doja. Iya, jadi demo watinro lettu ini. Iya. Di sini ada diskriminasi telur dari ibu-ibu. Ya, ko yang maulukan nge tello na mala dan laga-laga na dia nge patodo na. Tapi ko yang bolana patodo na mala dan jaga tello na taruh saliweng. Ampe tu kasi makkapuru oli na tello tadi orang itu macekkiling. Iya, apalagi ibu ya, marem-marem itu kasi marem meko galunge. Iya. Ya, ko kala maulukangnge tello na lagi na bia patodo na. Tapi Tapi ko ke bolana, pattodona malana najagai. Tellona nataro saliweng. Apa ya amangi telloku? Apa ya ko mekkajo kalau macile nasi ingat tabu. Ibu ero. Satu. Satu. Dua. Dua. Kopi. Kopi. Teh. Teh. Su. Su. Malam ini apa jamange? Maraja matu panrita yunda siki. Yala sidina. Botting matu yunda siki. Yala sidina. Pasti-pasti nyawa gue mite. Tidak pegang. Undangan cawa mana bali bolana de nama makkamaja. Ini kan. Makanya mau ngajarin lagi besar-besar. Wah, satu saku mana dia beli. Nore lah. Maraga nona. Si main dong. Dampa-dampa nggak biasa tu nama Pak Botting ini. Pura motu SMS masyarakat dampa cedeng itu solo rokok 2 juta. Iya. Jadi ini saya di sini, nanti ini diliput oleh teman saya. Jadi ko meki nonton matu asele'na, tabukka YouTube, iro ke YouTube HP-na malebba, nappa taketik Said Liu Ruang Komedi, ha? Tapasero makkeda subscribe. Barang kata kasih ulolongan. Paya tu lokko na podanga, mungkin sana indo na pada teman. Cima, kada cima kasai, siaga je wajara ki koi pada teman, kono re pajalan lo maja ka. Tellung esso mi matu male maneng apa solo e. Iya, alhamdulillah, mega kamu tak keluarga pole. Ya, masa nyawa ko tu ku macera anak kamanang artis e. Lo solo, mega solo di. Waju anak-anak mana ni solo. Iya, iya. Yang mana kasih tenda si bayar itu yang terapa saya balura waju anak-anak. Tak bisa peneng ini mesti nyawa. Sulara dalam mana kasih balura ya nak wala duit. Iya. Tambah tiga. Paya matu, kita tinggi me harus ke kantor DPR Parepare. Iya. Suruh kalau mati sapenne malulu, masseri-seri, matutup pala. Baik. Untuk lagu kedua sebelum kita saksikan dari Sriwijaya Gambus. Tengah raya, Said Liu Ruang Komedi. Kemana itu kuro komedi macawa-cawa tengah benni? Iya. Karena reng Kalimantan biasa nih ujang-ujang apa tengah benni nabuka terima cawa sama rasa-rasa kapan ya itu bagi bola. Ya baik untuk ya irung ke anak-anak, pasusuni anakmu. Ya. Ya. Seru nampul. Bagus tadi masih ini. Ya. Apa ya, kau kadang-kadang itu bene. Ini itu bawang, cicak main itu si ulang. Iya. Apa? Engka toleng patuju. Tulle mo pakatanta. Ai, cicak tamani siulang iye. Ero lagi diparingerrangi. Sekarang ini saya bersama istri saya. Istri saya yang ke-20 ini. Sippo ni kasi. Iya na kasi siba biasa si mado-madokeng. Di sini ko sayang. Urancana ro penre makkaja usuro lisu. Iya. Selama saya kayak kelima nakenna poso. Jadi taro ni pada covid makkaja nana lisu. Iya. Sapara si matu papa selle monri. Iya, asenna Siti Nur Aini. Pada kunrenna. Melo jari patame makkuliah. Iya. Iya. Pamacawe ni PNS, pannasu-nasu. Iye. Ipamu nomor 3 e. Onro sehana kasi. Iya ko melo itettongi dongkara mani. Iya. Kurang-kurangi manrewe sayang. Apa rekengi? De' na diganggu engka punna. Engkana punna di? Engkana. Iya. Oh, asengnge. Ah, iye. Iye kasi ipamu nomoro 5 e. Idongkara mani ko melo tettong. Iye. Iye. Coba na tadi apa na mapanre tambah de' na lao de' na. Iye. Appona mi kasi mapanre temanna lo mai. Coba na lakkainna mabbene de' na lao. Kamu pi gaji mureku. Iya, manut tani na mate. Kasi. Sibawa mokki na mate. Sibawa mokka. Nah. Kanja mo tu mereko mate kedeki mate memeng ni. Iya mana je ko tuo mopi lakkai iya na mate, indo e. De'gaga wedding akkegunangi. Iya. Bato. Iya apa to ko mate, mate tongangi. Purani lemma. Iya. Tapi ko tuo mopi na mate. Campa, campa to. Campa ni, ha? Pada mani ko manre ki golla-golla pagempung. Terima kasih, Ndo. Iya, pertama ki matu YouTube. Waduh. Iya. Nana wela de lakkai tuo mopa na mate. Tanna podo aja runtu lakkai makkuairo. Pada mani jero golla-golla pagampungnge. Itoa na de' na meppettu. Oke.